מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף נ"ד עמוד א'. די גמרא האט געברענגט ר' בנימין בר יפת וואס ער האט געזאגט בשם ר' יוחנן אז די ברכה פון בורא מאורי האש קען מען זאגן סיי מוצאי שבת, וואס מוצאי שבת איז בעצם די ליכטיגקייט, די אור איז באשאפן געווארן אויף מוצאי שבת, און אויך אויף מוצאי יום כיפור. וויבאלד גאנץ יום כיפור איז דאך געווען בעצם א צייט וואס דו האסט נישט געקענט האבן הנאה פון לעכט, האסט נישט געקענט האבן הנאה פון די אור, פון די פייער, איז יעצט מוצאי יום כיפור, ווען יעצט מעגסטו צוריק האבן הנאה דערפון, פאסט אויף מוצאי יום טוב זאלסטו אויך זאגן די ברכה פון בורא מאורי האש. א יעדע יום טוב, גאנץ יום טוב קען איך הנאה האבן פון לעכטיגקייט, איך קען האבן הנאה פון דעם אור, פייער מעג איך נוצן, איך קען קאכן, איך קען טון זאכן וואס צורך אוכל נפש. יום כיפור מיט שבת, שבת איז דא א סיבה פארוואס איך זאל זאגן, וויבאלד למעשה איז עס באשאפן געווארן אויף מוצאי שבת, איז מוצאי שבת א פאסעדיגע צייט צו זאגן בורא מאורי האש, די זעלבע זאך מוצאי יום כיפור, ס'איז א זאך, ס'איז א נייע זאך, ווי די גמרא גייט יעצט מסביר זיין. מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא, זעקס שורות פון אויבן דף נ"ד עמוד א'. זאגט די גמרא אזוי, מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא, דו האסט מיר יעצט געזאגט אז שיטת ר' יוחנן איז אז בורא מאורי האש קען איך זאגן צוויי צייטן, שבת, מוצאי שבת, און אויכעט מוצאי יום כיפור. אויף דעם פרעגט די גמרא מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא, אין מברכין על האור אלא במוצאי שבת, אונז האבן א ברייתא וואס די ברייתא זאגט מיר, ווען מאך איך א ברכה אויפן לעכט, דאס איז דווקא מוצאי שבת, הואיל ותחילת בריאתו הוא, ווייל דאס איז געווען די צייט די ערשטע מאל ס'איז געווארן באשאפן פייער איז געווען מוצאי שבת, פאסט מוצאי שבת צו זאגן דעמאלטס די ברכה פון בורא מאורי האש. וכיוון שרואה, די מינוט מוצאי שבת וואס ער זעהט פייער, מברך מיד גלייך מאכט ער א ברכה אויף דעם, ס'הייסט ער ווארט נישט ביז ער מאכט הבדלה, נאר מוצאי שבת דו האסט פייער גלייך מאכסטו א ברכה פון בורא מאורי האש. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ניין, סודרן על הכוס, ס'איז נישט סתם מוצאי שבת זעהסט פייער, יעצט גייסטו מאכן די ברכה, נאר וואס סודרן על הכוס, אזוי ווי אונז מאכן מוצאי שבת מ'נעמט א כוס, מ'מאכט הבדלה, און בשעת הבדלה גיי איך מאכן די ברכה פון בורא מאורי האש, דאס זאגט רבי יהודה, הייסט ער איז מסכים מיטן חלק אז וואס מ'דארף מאכן מוצאי שבת, נאר וואס נישט סתם אזוי אז דו זעהסט פייער יעצט גייסטו מאכן, נאר וואס סודרן על הכוס. אמר רבי יוחנן, און רבי יוחנן אליין האט עס געזאגט, הלכה כרבי יהודה, האט ער געזאגט אז הלכה כרבי יהודה, פשט איז אז רבי יוחנן אליינס האט באשטעטיגט און געזאגט איך בין מסכים, ווען מאך איך בורא מאורי האש, דאס איז מוצאי שבת, נאר די חלק צו איך מאך עס סתם אזוי צו איך מאך עס אויף הבדלה על הכוס, אויף דעם זאגט ער הלכה כרבי יהודה אז מען מאכט עס על הכוס. זעה איך דאך פון דא אז רבי יוחנן האט נישט געהאלטן אז מוצאי יום כיפור איז אויך א צייט צו מאכן בורא מאורי האש, פרעגט די גמרא האב איך דאך א סתירה. פריער האסטו מיר געזאגט בשם רבי בנימין בן יפת אז רבי יוחנן האלט אז די ברכה פון בורא מאורי האש פאסט אויף מוצאי שבת און אויף מוצאי יום כיפור, און דא זעה איך ניין, ס'פאסט נאר אויף מוצאי שבת. אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא, כאן באור ששבת, כאן באור היוצא מן העצים, ס'ווענדט זיך וואס פאר א פייער דו האסט, אויב דו האסט א לעכט, א אור, וואס איז ששבת, דעמאלס פאסט עס אויס אפילו זאלסטו וויסן, אפילו מוצאי שבת קענסטו אויך מאכן די ברכה. אזוי ווי רש"י זאגט, פארוואס ווייל דעמאלס איז געווארן נתחדש געווארן, דדבר חידוש הוא לו שלא נהנה מן האור היום, גאנץ יום כיפור האסט דאך נישט הנאה געהאט פון דעם לעכט, איז דו האסט דא א לעכט וואס דו האסט געהאט פאר דיך, און גאנץ יום כיפור האסטו עס נישט אנגערירט האסט נישט קיין הנאה געהאט דערפון, איז יעצט קומט מוצאי יום כיפור פאסט צו זאגן אויף דעם לעכט, וויבאלד ס'איז א נר ששבת, ס'איז אדורכגעגאנגען גאנץ יום כיפור דו האסט נישט הנאה געהאט, אה, פאסט יעצט צו זאגן בורא מאורי האש. מה שאין כן כאן באור היוצא מן העצים ומן האבנים, אבער דא ווען די ברייתא זאגט מיר אז דו זאלסט נאר מאכן מוצאי שבת, מוצאי יום כיפור זאלסטו נישט מאכן קיין ברכה אויפן פייער, רעדט זיך עס דארטן אז דו האסט א פייער וואס קומט ארויס מן העצים ומן האבנים, אויף דעם זאג איך דו מאכסט יעצט א פייער, א פרישע פייער, אויף דעם פאסט נישט צו זאגן די ברכה נאר מוצאי שבת, ווייל מוצאי שבת דערמאנט עס מיך אה די אלטע פייער וואס אדם הראשון האט שוין געמאכט, אז ס'איז געווען מוצאי שבת, אזוי ווי די גמרא האט געזאגט פריער, אז ס'איז געווען מוצאי שבת, אז גאנץ שבת איז די זון נישט אראפגעגאנגען אזוי ווי די מדרש זאגט, יעצט די ערשטע שבת קומט ער צו מוצאי שבת, און אדם הראשון זעט ס'ווערט אים טונקל, האט ער גענומען צוויי שטיינער, האט זיי געריבן איינס אויפן צווייטן, און דורך דעם איז ארויסגעקומען פייער. איז וויבאלד מוצאי שבת איז געווען די צייט וואס די ערשטע מאל געווען א פייער, פאסט מוצאי שבת צו זאגן דעם ברכה. זאגט די גמרא ווייטער, תני חדא אור היוצא מן העצים ומן האבנים מברכין עליו, איך האב איין ברייתא וואס די ברייתא זאגט מיר אז אור היוצא מן העצים ומן האבנים מברכין עליו, איך מאך אויף דעם א ברכה, ותני חדא איך האב א אנדערע ברייתא וואס זאגט אין מברכין עליו, לכאורה איז א סתירה, מאך איך יא א ברכה אויף אזא סארט פייער, מאך איך נישט. אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא, כאן במוצאי שבת, כאן במוצאי יום כיפורים, ווען מאך איך יא א ברכה דאס איז דווקא מוצאי שבת, כאן במוצאי יום כיפורים, אז דו נעמסט ארויס פון עצים מיט אבנים, נעמסט ארויס א פייער מוצאי יום כיפור, אויף אזא זאך קען איך נישט מאכן קיין ברכה. זאגט די גמרא ווייטער רבי מפזרן, רבי האט פשוט אז ער האט נישט מקפיד געווען צו נעמען די בורא מאורי האש צוזאמען מוצאי שבת על הכוס, נאר מפזרן, האט געזען א פייער האט ער גענומען די ברכה געמאכט א ברכה אויף דעם, רבי חייא מכניסן, מה שאין כן רבי חייא האט יא זיכער געמאכט, האט אלעס צוזאם גענומען, געמאכט על הכוס, האט געמאכט הבדלה, און מיט דעם האט ער צוזאם געלייגט בורא מאורי האש. אמר רבי יצחק, זאגט רבי יצחק בר אבדימי, אף על פי שרבי מפזרן, אפילו אונז האבן יעצט געזאגט אז רבי מפזרן, אבער חוזר וסודרן על הכוס, כדי להוציא בניו ובני ביתו, וואס ער האט געטון איז, ער האט טאקע געמאכט, ווען ער האט געזען, איז ארויסגעקומען פון בית מדרש האט געזען פייער האט ער געמאכט דעם ברכה בורא מאורי האש, נאר שפעטער אינדערהיים האט ער נאכגעמאכט פאר זיינע קינדער, פאר זיין משפחה, זיי זאלן אויך מקיים זיין די מצוה, דאס הייסט ער האט פארשטאנען ס'איז א חיוב מוצאי שבת צו מאכן א ברכה בורא מאורי האש, איז ער אהיים געקומען האט ער יעצט נאכאמאל געמאכט די ברכה פאר זיי. פרעגט די גמרא, והאור במוצאי שבת עיבורו, איז עס טאקע אמת אז די ליכטיגקייט פייער איז באשאפן געווארן מוצאי שבת? דאס הייסט אזוי, דו זאגסט מיר יעצט אז פארוואס מאך איך מוצאי שבת בורא מאורי האש, וויבאלד ס'איז באשאפן געווארן מוצאי שבת, פרעגט די גמרא איז דאס אמת? טאקע מוצאי שבת האט מען געמאכט די פייער? איז דעמאלטס געווארן באשאפן די פייער? זאגט אז והתניא אונז האבן געלערנט עשרה דברים נבראו בערב שבת בין השמשות, צען זאכן זענען באשאפן געווארן ערב שבת בין השמשות, איז וואס זענען זיי? זאגט די גמרא אלו הן, דאס זענען די צען זאכן, באר, וואס איז באר מרים, והמן, די מן וואס אידן האבן באקומען, וקשת, דאס איז די רעגנבויגן, כתב, דאס איז די שריפט, די צורת האותיות, ומכתב, דאס איז וואס מען האט אריינגעקריצט אין די לוחות אינעווייניג, והלוחות, די לוחות אליינס, וקברו של משה, די קבר פון משה רבינו, ומערה שעמד בו משה ואליהו, און די מערה וואס משה רבינו איז געשטאנען אינעווייניג דארטן. ווי איז משה רבינו געזאגט פארן אייבערשטן הראני נא את כבודך, האט דער אייבערשטער געזאגט איך קען דיך נישט ווייזן, אבער גיי אריין דארט אין יענע מערה און איך וועל אדורך גיין, אויף דעם האט דער אייבערשטער געזאגט די מערה איז באשאפן געווארן פון פאר, איז געווארן באשאפן דעמאלס געווארן, די זעלבע מערה האט אויך אליהו הנביא גענוצט, ווען מען האט אים געוואלט הרג'נען האט ער זיך באהאלטן אין יענע מערה. פתיחת פי האתון, די עפענונג, די מויל פונעם פון די פי האתון וואס איז געווען דארטן, ווי די ווי די תורה פארציילט דאך, ופתיחת פי הארץ לבלוע את הרשעים, און ביי קורח, צו עפענען די ערד, דאס איז אויך געווארן באשאפן פון פאר שבת. זאגט די גמרא, רבי נחמיה אומר, רבי נחמיה זאגט משום אביו, ס'איז דא נאך זאכן וואס זענען באשאפן געווארן, וועלכע זאכן זענען געשאפן געווארן ערב שבת בין השמשות, אף האור והפרד, אויכעט פייער, והפרד איז א די בהמה וואס איז א מיקס פון א סוס מיט א חמור, דאס איז אויך באשאפן געווארן ערב שבת בין השמשות. איז בעפאר די גמרא ענדיגט צו די קשיא, איז דאס בעצם שוין פשוט. זעה איך פון דא אז דא שטייט אז אור, ווען איז געווארן באשאפן פייער, אונז האבן ביז יעצט געזאגט ס'איז געווארן באשאפן מוצאי שבת, דא זעה איך ס'איז געווארן באשאפן ערב שבת בין השמשות. די גמרא לייגט צו נאך אביסל, זאגט די גמרא רב יאשיה אומר רב יאשיה זאגט משום אביו, אף האיל, אויך די איל וואס איז געווען ביי עקידת יצחק, והשמד דאס איז געווען א ווארם וואס האט געשניטן די שטיינער וואס שלמה המלך האט זיי גענוצט בשעת'ן בויען די בית המקדש, רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט אף הצבת. אויך א צווענגל. הוא היה אומר, פארוואס ווייל ער האט געזאגט, רבי יהודה געטייטשט אזוי, צוותא בצוותא מתעבדא, ווי אזוי קען איך מאכן א צווענגל? כדי צו מאכן א צווענגל, מוז איך עס אריין האלטן אינעם פייער אינעווייניג. יעצט כדי צו האלטן אינעווייניג אין פייער, מוז איך האבן א צווענגל וואס זאל האלטן דעם נייע צווענגל וואס איך מאך דא אינעווייניג. אויב אזוי זאגט ער וצוותא קמייתא מאן עבד, ווער געמאכט די ערשטע צווענגל מען זאל קענען האלטן א זאך אריין אין פייער? האט רבי יהודה געטייטשט, הא לא הא לא בראוהו בידי שמים היא, אלא מוז דאך זיין אז וואס? די ערשטע צווענגל איז געקומען מן השמים, דורך דעם האט שוין געהאט איינמאל א צווענגל, דורך דעם האב איך געקענט שוין מאכן אסאך מער נאכדעם. אמרו לו האבן חכמים געזאגט צו רבי יהודה, ניין, וואס ביסטו אזוי זיכער די צווענגל קומען מן השמים, פארוואס? ס'איז דא אנדערע וועגן וואס מ'קען עס מאכן, אפשר יעשנה בדפוס, מ'קען עס מאכן מיט א מאלד, אז איך האב א מאלד, קען איך פשוט אריינגיסן, איך מאך א מאלד, איך מאך עס זייער הייס, איך גיס אריין דארטן אין דעם אייזן, און ס'וועט זיך שנעל טריקענען ויקבנו קבען, ס'וועט זיך שנעל טריקענען, ס'וועט ווערן הארט, און אויב אזוי מוז נישט זיין טאקע אז א צווענגל איז געקומען מן השמים. זאגן זיי צו אים, הא לא בראוהו בידי אדם היא, נאר וואס, די אמת איז, אז ניין, ס'איז געווען באשאפן די צווענגל, דאס קענסטו נישט זאגן ס'איז געווען א זאך וואס איז געקומען מן השמים, נאר דאס איז געווארן באשאפן דורכן מענטש. איז על כל פנים, זע איך פון דא, אז די ברייתא זאגט מיר זייער קלאר, ווען איז באשאפן געווארן דעם פייער? זאגט די גמרא, האט דאך די גמרא קלאר געזאגט דאס איז געווען באשאפן ערב שבת בין השמשות. איז פרעגט די גמרא אזוי, וואס זאגסטו מיר אז איך גיי מאכן מוצאי שבת די ברכה פון בורא מאורי האש, ווייל פייער איז באשאפן געווארן מוצאי שבת, איז מוצאי שבת איז א צייט וואס איך זאג בורא מאורי האש, איך דאנק פאר דעם, לכאורה די פייער איז באשאפן געווארן ערב שבת בין השמשות, אויב אזוי ערב שבת זאל איך נעמען א לעכט און גיין מאכן א ברכה, אבער מוצאי שבת ווי קומט עס דא אריין? אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא, הא באור דידן, הא באור דגיהנום, ס'איז נישט די פייער וואס מען רעדט דא, אונזערע פייער, דאס איז באשאפן געווארן מוצאי שבת, די פייער פון וואס מען רעדט דא וואס איז באשאפן געווארן פון ערב שבת בין השמשות, דאס איז אור דגיהנום, די לעכט, די פייער, די וואס ברענט אין גיהנום, דאס איז געווארן באשאפן ערב שבת. פרעגט די גמרא אור דידן במוצאי שבת, אור דידן, איז די גמרא איז מסביר, אור דידן במוצאי שבת, אונזער פייער וואס אונז ווייסן איז טאקע געמאכט געווארן מוצאי שבת, און וועגן דעם טאקע מוצאי שבת גייט מען זאגן בורא מאורי האש, אבער אור דגיהנום בערב שבת, די אור וואס אין גיהנום, דאס איז טאקע געווען ערב שבת, און פון דעם רעדט די ברייתא. פרעגט די גמרא, ואור דגיהנום בערב שבת איברי, איז עס טאקע אמת אז די אור פון גיהנום, די פייער וואס ברענט אין גיהנום איז באשאפן געווארן ערב שבת? והתניא, אונז האבן דאך געלערנט, שבעה דברים נבראו קודם שנברא העולם, ס'דא זיבן זאכן וואס זענען באשאפן געווארן פאר די עולם הגשמי איז צוזאמגעקומען, פאר אונזער וועלט איז געווען עפעס א רוחניות'דיגע זאך, די רוחניות'דיגע זאכן זענען שוין אלע געווען באשאפן פון פארדעם, און נאר דורך די רוחניות'דיגע זאכן קען שטיין אונזערע וועלט. ואלו הן, וואס זענען דאס תורה? די וועלט קען נישט שטיין אן א תורה, תורה איז באשאפן געווארן פארדעם, ותשובה, א מענטש זאל קענען חוזר זיין, און איך האב געטון א עוולה, האב איך געמאכט תשובה, ווייל טאמער נישט די גאנצע וועלט וואלט געווען געענדיגט, יעדער איינער באקומט א שטראף גלייך פון זאכן וואס ער טוט, עס וועט דאך נישט זיין קיין וועלט, איז די אייבערשטער געמאכט תשובה, מען זאל קענען חוזר זיין בתשובה. וגן עדן, גן עדן איז אויך א זאך וואס איז געמאכט געווארן פארדעם, וגיהנום, זעה איך פון דא, איז פאר מ'גייט ווייטער, זעה איך פון גיהנום, אז גיהנום איז שוין באשאפן געווארן, פאר בכלל די גאנצע וועלט איז באשאפן געווארן. אז דו זאגסט מיר יעצט גיהנום, די פייער פון גיהנום איז באשאפן געווארן ערב שבת בין השמשות, דא זעה איך די גאנצע גיהנום איז שוין באשאפן געווארן בכלל פאר מ'האט געמאכט די וועלט, וכסא הכבוד איז אויך באשאפן געווארן פארדעם, בית המקדש, שמו של משיח. דא זאגט די גמרא אזוי, תורה, פון ווי ווייס איך אז די תורה איז באשאפן געווארן פאר בכלל מ'האט געמאכט די וועלט? דכתיב השם קנני ראשית דרכו, אז דער אייבערשטער האט מיך שוין איינגעקויפט כאילו ראשית דרכו פארדעם, אנהייב גלייך אין אנהייב האט דער אייבערשטער שוין געמאכט דעם תורה. תשובה, אזוי ווי ס'שטייט דכתיב בטרם הרים יולדו, פאר ס'שוין געקומען די אלע בערג, פאר די גאנצע וועלט איז געקומען צו עקזיסטענץ, וכתיב די נעקסטע פסוק שטייט תשב אנוש עד דכא, ותאמר שובו בני אדם, זעה איך פון דא אז תשובה איז שוין בעצם א זאך וואס איז געמאכט געווארן פאר די וועלט איז באשאנען. גן עדן, דכתיב ויטע ה' אלקים גן בעדן מקדם, האט שוין געמאכט פארדעם. גיהנום, דכתיב כי ארוך מאתמול תפתה, אז פאר די וועלט, פאר ס'איז שוין געווען תפתה האט דער אייבערשטער געמאכט דעם גיהנום. כסא הכבוד, ובית המקדש, דכתיב כסא כבוד מרום מראשון, מקום מקום מקדשנו. ס'איז הייסט כסא כבוד, ווי טרעפט זיך די כסא כבוד אין מרום? מראשון מקודם מקום מקדשנו, הייסט פארדעם, מראשון איז שוין געווען פארדעם, און אזוי אויך די מקום מקדשנו דאס איז אויך שוין געווען פארדעם. שמו של משיח דכתיב יהי שמו לעולם לפני שמש ינון שמו. איז זעה איך די גמרא, זעה איך ווייטער פון די זאכן אז על כל פנים, דו האסט מיר יעצט געזאגט אז גיהנום איז געמאכט געווארן ערב שבת בין השמשות, די נארמאלע פייער וואס אונז האבן, דאס איז מוצאי שבת, אבער די פייער פונעם גיהנום, דאס איז געמאכט געווארן ערב שבת בין השמשות. אויף דעם זאגט די גמרא, ס'איז נישט אמת, דו זעסט דאך דא אז גיהנום איז שוין געמאכט געווארן בכלל פאר די וועלט איז באשטאנען געווארן, פאר דעם די ערשטע זאך וואס דער אייבערשטער האט געמאכט פון די זיבן זאכן איז געווען גיהנום, אויב אזוי קומט אויס, אויב קען איך נישט זאגן אז די פייער פון ערב שבת איז געווען די חלק פון די גיהנום, מוז דאך זיין אז ערב שבת פייער איז אונזער פייער וואס אונז האבן געהאט. אויב אזוי קומט ווייטער די גמרא'ס קשיא, ווי אזוי קען איך גיין מוצאי שבת און גיין מאכן די ברכה בורא מאורי האש ווייל מוצאי שבת איז געווען א פייער? ס'איז נישט געווען מוצאי שבת, ס'איז געווען ערב שבת, און גיי מיר נישט זאגן די פייער פון ערב שבת איז די פון גיהנום, ווייל גיהנום איז שוין געמאכט געווארן פארדעם. ענטפערט די גמרא, אמרי חללה הוא דנברא קודם שנברא העולם, ס'איז פשוט, ווען ס'שטייט אז גיהנום איז נברא, איז פשוט חללה, דעם געדאנק, די גאנצע, די לאך לאמיר עס אנרופן, ס'הייסט די די רוחניות'דיגע זאך פון די גיהנום, דאס איז שוין באשאפן געווארן. אבער ואור דידיה, ואור דידיה בערב שבת, אבער די פייער אליינס, ניין, דאס איז נאר באשאפן געווארן ערב שבת. זאגט ער האט בכלל נישט קיין קשיא, אוודאי גיהנום אליינס איז שוין געמאכט געווארן, אבער ווען איז עס געמאכט געווארן שוין פאר די וועלט, אבער אן קיין פייער, ווען איז די פייער געקומען דאס איז געווען ערב שבת, יעצט מוצאי שבת, מוצאי שבת איז געווען אונזערע פייער, די פייער וואס אונז האבן, אויב אזוי פאסט זייער גוט, קומסטו מוצאי שבת, נעמסטו א לעכטל און זאגסט די בורא מאורי האש. פרעגט די גמרא ואור דידיה בערב שבת איברי? פרעג איך דיר אזוי, די אור פון גיהנום, איז דאס טאקע אמת אז ס'איז באשאפן געווארן ערב שבת? דאס הייסט דו האלטסט זיך ווייטער אז ערב שבת איז געווען די פייער פון די גיהנום, איז דאס טאקע אמת? און פרעג איך דיר אזוי, והתניא אונז האבן געלערנט רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט, אור שברא הקדוש ברוך הוא בשני בשבת, די אור וואס דער באשעפער האט באשאפן אויפן צווייטן טאג, אויף מאנטאג, אין לו כביה לעולם, ס'וועט זיך קיינמאל נישט אויסלעשן, שנאמר, ויצאו וראו בפגרי האנשים הפושעים בי, כי תולעתם לא תמות, ואשם לא תכבה, זע איך פון דעם פסוק דארטן, פונעם סוף פונעם פסוק ואשם לא תכבה, אז דער אייבערשטער זאגט אז דאס גיי איך קיינמאל נישט אויסלעשן, זע איך פון דעם אז ווען איז עס געמאכט געווארן, דאס איז געווען אויף א מאנטאג, אויפן צווייטן טאג פון בריאת העולם האט דער אייבערשטער באשאפן די פייער. אויב אזוי פרעגט די גמרא, קומט דאך אויס והאמר רבי ינאי בר נ בריה דרבי אילא, מפני מה לא נאמר כי טוב בשני בשבת, פארוואס אויפן בשני בשבת שטייט נישט די ווערטער דער אייבערשטער האט געזען כי טוב אז ס'איז גוט, מפני שנברא בו אור של גיהנום, ווייל אויף יענעם טאג איז געווארן געמאכט געווארן די אור של גיהנום. איז פרעגט די גמרא, וואס זאגסטו מיר אז וואס? אז ערב שבת איז געמאכט געווארן די אור של גיהנום, און דו האסט געוואלט זאגן די חללה, די לאך איז געמאכט געווארן פאר בריאת העולם, אבער די פייער איז געמאכט געווארן ערב שבת. לכאורה זעה איך פון דא, די פייער פון גיהנום, דאס איז באשאפן געווארן אויפן צווייטן טאג, די צווייטע טאג וואס דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, האט ער געמאכט א פייער וואס לעשט זיך נישט אויס, און דאס איז די פייער פון גיהנום. אויב אזוי פרעג איך דיר ווייטער, בין איך שטעקן דא? מוז דאך זיין אז די פייער פון פרייטאג איז די נארמאלע פייער וואס אונז נוצן. אויב אזוי ווייטער, וואס פאר פשט האט עס? דו וועסט גיין מוצאי שבת, וועסט נעמען א לעכטעלע, זאגן בורא מאורי האש, פארוואס? ווייל דו האסט געמאכט דעם פייער אויף מוצאי שבת? ניין, ער האט נישט געמאכט מוצאי שבת, ער האט עס געמאכט פרייטאג. ווייל ס'קען נישט זיין פרייטאג מיינט די פייער פון גיהנום, ווייל דאס האט מען שוין געמאכט מאנטאג. ואמר רבי אלעזר אף על פי שלא נאמר בו כי טוב, חזר וכללו בשישי, שנאמר וירא אלקים את אשר עשה והנה טוב מאוד. דאס איז אלעס א חלק פון די קשיא. זעה איך אז וואס? אז למעשה ווען האט מען געמאכט די פייער פון גיהנום, דאס איז שוין געווען אויפן צווייטן טאג. ממילא ענטפערט די גמרא אלא חללה קודם שנברא העולם, די חללה, די לאך וואס איז געווען פאר די גיהנום, דאס איז שוין געווען טאקע קודם שנברא העולם, ואור דידיה בשני בשבת, און טאקע די פייער ווען איז דאס באשאפן געווארן בשני בשבת, ואור דידן, אבער אונזערע פייער, במחשבה עלה להיבראות בערב שבת, ס'איז געקומען די מחשבה פון באשעפער, ער האט זיך געטראכט, ווייסט וואס, ערב שבת, מען וואלט געדארפט מאכן פייער, סאו דער אייבערשטער האט עס צוגעגרייט, האט באשאפן דעם געדאנק פון פייער, אבער ולא נברא עד מוצאי שבת. אבער למעשה בפועל ארויסגעקומען איז עס ערשט ארויסגעקומען מוצאי שבת, אזוי האט מען שוין געזאגט, אז די ערשטע שבת איז געווען לעכטיג, נאר ס'איז געווארן טונקל ווען ס'קומט מוצאי שבת, האט אדם הראשון גענומען אזוי ווי די גמרא זאגט איז דתניא רבי יוסי אומר שני דברים עלו במחשבה להיבראות בערב שבת ולא נבראו עד מוצאי שבת, ובמוצאי שבת נתן הקדוש ברוך הוא דעה באדם הראשון, מעין דוגמא של מעלה, די אייבערשטער האט אריינגעגעבן א דעה אין אדם הראשון מעין דוגמא של מעלה, והביא שני אבנים, האט ער געברענגט צוויי שטיינער, וטחנן זו בזו, האט געריבן איינס אויפן צווייטן, ויצא בהן, ויצא מהן אור, ס'איז ארויסגעקומען פון דעם א פייער. והביא שתי בהמות, האט ער געברענגט צוויי בהמות, והרכיב זו בזו, און האט אויסגעמישט איינס מיטן צווייטן, ויצא מהן פרד, און ס'איז ארויסגעקומען פון אים א פרד, דאס איז די מיקסטשער פון א סוס מיט א חמור. זאגט די גמרא זעסטו פון דא אז באמת טאקע די פייער וואס איז געווען ערב שבת איז טאקע געווען אונזערע פייער, נאר ס'איז נאר געווען במחשבה, ס'הייסט דער אייבערשטער האט עס באשאפן, אבער ס'איז נאכנישט געווען קיין פייער, קיין פייער האט נאכנישט געברענט אויפן וועלט ביז מוצאי שבת, ווען דער אייבערשטער האט אריינגעגעבן דעם דעת אין אדם הראשון, האט געזען ס'איז טונקל, האט זיך נישט קיין עצה צו געבן, האט ער גענומען צוויי שטיינער, האט עס געריבן, איז ארויסגעקומען דער פייער, און אויף דעם גייען אונז מוצאי שבת און אונז זאגן מוצאי שבת דעם ברכה פון בורא מאורי האש. רבי שמעון בן גמליאל אומר, זאגט ניין, דער פרד, פרד בימי ענה היה, דער פרד, דאס איז ארויסגעקומען שפעטער, ס'איז געווען אין די צייטן פון ענה, ער האט עס געמאכט, שנאמר הוא ענה אשר מצא את הימים, את הימים במדבר, וואס ער האט געטראפן, די די פרד וואס ער האט זיי געטראפן אינעם מדבר. זאגט די גמרא דורשי חמורות היו אומרים, די וואס האבן געדרשנט די פסוקים, די פארמאכטע פסוקים, האבן זיי געדרשנט אזוי, ענר פסול היה, דער ענר וואס האט געטראפן אזא בעצם א מיקשער פון בהמות וואס דאס בעצם א זאך וואס איז אסור, ער אליינס איז אויך געווען א פסול'ער מענטש, לפיכך, וועגן דעם, הביא פסול עולם האט ער געברענגט א פסול עולם, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, אלה בני שעיר החורי, אז ווער זענען געווען די קינדער פון שעיר החורי, שטייט אז ענה איז געווען דארטן א קינד פון אים. וכתיב, אבער ס'שטייט נאך א פסוק, אלה בני צבעון ואיה וענה. דער צבעון איז בעצם געווען א זון פון אויכעט פון שעיר, און אבער דארטן שטייט אז צבעון'ס זון איז געווען איה, איז געווען ענה. איז וויאזוי קען זיין? איז ער געווען א זון פון. איז ער געווען א זון פון צבעון, אדער איז ער געווען א זון פון שעיר? אלא מלמד שבא צבעון על אמו, אז צבעון איז געקומען אויף זיין מאמע, האט חתונה געהאט מיט זיין מאמע, האט געוואוינט מיט זיין מאמע, והוליד ממנה ענה, און האט חת און עס איז ארויסגעקומען פון דעם ענה. עס קומט אויס אז דער ענה איז טאקע געווען א זון, דאס הייסט דורך די מאמע איז ער טאקע געווען א זון, און איז טאקע געווען א זון פון שעיר החורי, אבער איז אויך געווען א זון און א ברודער פון צבעון, אבער איז אויך געווען א זון פון צבעון. פרעגט די גמרא איי ודילמא תרי ענה הוו, אפשר איז דא צוויי ענה, די פסוקים שטייט דאך צוויי מאל, קען זיין מ'רעדט פון צוויי פארשידענע מענטשן. אמר רבא זאגט רבא אמינא מילתא דשבור מלכא לא אמרה, דו זאגסט א זאך וואס שבור מלכא די קעניג, די קעניג האט נישט געזאגט אזא זאך, וואס האט ער געמיינט צו זאגן די קעניג האט נישט געזאגט אזא זאך, זאגט די גמרא ומני ווער איז דאס שמואל, איכא דאמרי אמר רב פפא, אמינא מילתא דשבור מלכא לא אמרה, דו זאגסט א זאך וואס אז די קעניג האט נישט געזאגט. ומני, ווער איז דאס? וועם מיין איך צו זאגן דעם קעניג? רבא דאס איז רבא. אמר קרא, פארוואס ווייל אין די תורה שטייט הוא ענה, און ממילא זאגט די גמרא הוא ענה דמעיקרא אין די תורה שטייט אין צווייטן פסוק אז ער איז ענה, וואס פשט הוא ענה פארוואס דארף נאכאמאל שטיין די ווערטער הוא ענה? פארוואס ווייל איך וויל דיר זאגן הוא ענה דאס איז שוין די ענה וואס מען האט שוין פריער דערמאנט, וואס אים האט מען שוין איינמאל דערמאנט, דאס איז נאכאמאל די זעלבע ווייל איינער איז געגאנגען חתונה האבן מיט די מאמע. זאגט די גמרא תנו רבנן, עשרה דברים נבראו בערב שבת בין השמשות, צען זאכן זענען באשאפן געווארן אויף דער וועלט בין השמשות, ואלו הן, באר, וואס מ'האט שוין פריער דערמאנט, די באר, ומן, וקשת, הכתב, והמכתב, והלוחות, קברו של משה, ומערת שעמד בה משה ואליהו, פתיחת פי האתון, די עפענונג פון די מויל פונעם אייזל, ופתיחת פי הארץ, פאר קורח, לבלוע את הרשעים איינצושלינגען די רשעים. ויש אומרים, ס'דא אנדערע וואס לייגן צו און זאגן אף מקלו של אהרן, דעם שטעקן פון אהרן שגדיה ופרחיה, דאס וואס מ'האט געווען נאך קורח'ס מעשה האט מען אריינגעלייגט די שטעקלעך דארט אין די משכן, מ'וועט זען ווער וועלכע האט ארויסגעקומען בלימעלעך, איז דער שטעקן פון אהרן דאס שוין געווארן באשאפן קודם מעשה בראשית. ויש אומרים, אז נישט קודם מעשה בראשית נאר וואס קודם ערב שבת בין השמשות, ויש אומרים אף המזיקים, אז מזיקים זענען אויך באשאפן געווארן ערב שבת בין השמשות, ויש אומרים אף בגדי אף בגדו של אדם הראשון, אז אויך די בגדי די בגדים פון אדם הראשון וואס איז שפעטער געווארן איבערגעגעבן וואס מ'האט עס ביז ביז אנקומען צו יעקב, די בגד איז אויך געווען א זאך וואס דער אייבערשטער האט שוין געהאט געמאכט. זאגט די גמרא תנו רבנן שבעה דברים מכוסים מבני אדם, זיבן זאכן זענען פארדעקט פון א מענטש, א מענטש ווייסט נישט וואס טוט זיך מיט דעם, אלו הן דאס זענען די זאכן יום המיתה, א מענטש ווייסט נישט ווען ער שטארבט, ויום הנחמה, ער האט א צרה ווייסט נישט ווען די צרה גייט אוועק גיין, דאס הייסט מיט דעם וואס ער האפט יעדן טאג אה מארגן ס'זאל אוועק גיין, ס'וועט שוין אוועק גיין, דאס אליינס געבט אים די כח, וואלט א מענטש געוואוסט אה ס'גייט שוין אוועק גיין פאר א לאנגע צייט, וואלט ער געווען זייער צובראכן דערמיט. ועומק הדין, די טיפקייט פון דעם דין, דאס הייסט א מענטש קען קומען, צוויי מענטשן קומען אויף יענע וועלט, ביידע האבן געטון די זעלבע עוולה, איינער באקומט אזא שטראף, איינער באקומט א אנדערע שטראף, ווייל אמאל ווענדט זיך ממש די סירקאמסטענס פון א מענטש, פארוואס ער האט עס געמאכט, ווען ער האט עס געמאכט, ווי אזוי ער איז אויפגעוואקסן, די עומק הדין, די דין קען זיין זייער קאמפליצירט וואס מען נעמט אריין אסאך חשבונות אין דעם. ואין אדם יודע מה בלבו של חברו, א מענטש קען נישט וויסן וואס ליגט אין זיין חבר'ס הארץ, ווען א מענטש טוט עפעס, דו קענסט נישט דן זיין, דו קענסט נישט וויסן פארוואס יענער האט געטון אזא זאך. ואין אדם יודע במה מתנקה, און דער מענטש קען נישט וויסן וועלכע זאך וועט אים רייך מאכן. ומלכות בית דוד מתי תחזור, ווען מלכות בית דוד משיח וועט קומען, ומלכות חייבת מתי תכלה, און ווען דער גלות, דער אונזערע גלות, גלות רומי, ווען עט זיך עס ענדיגן. תנו רבנן ג' דברים עלו במחשבה להיבראות, דריי זאכן זענען זענען אריינגעקומען געדאנקען פון באשעפער צו באשאפן, ואם לא עלו דין הוא שיעלו. טאמער טאמער ס'איז נישט געווען, איז אוודאי וואלט עס יא געדארפט זיין. וואס איז דאס? על המת שיסריח, אז א מת זאל אנהייבן צו שמעקן, ווייל טאמער נישט וואלטן מענטשן פשוט גענומען זייער מת, וואלט עס געהאלטן ביי זיך, און וואלט פשוט א גאנצע צייט זיך באקלאגט אויף דעם. נאך א זאך, ועל המת שישתכח מן הלב, אז א מענטש האט א מת פארגעסט עס איבער צייט, ועל התבואה שתקרב, שתרקב, און אויך אויף תבואה אז ס'זאל ווערן פארפוילט, ווייל טאמער די תבואה בלייבט אלעס פריש, איז אלע עשירים וועלן האלטן ביי זיך די אלע תבואה, און מ'וועט קיינעם נישט פארקויפן, ס'וועט זיין א הונגער אויפן וועלט. ויש אומרים אף על המטבע שיצא, אז מטבעות אויך אז זיי ענדיגן זיך, דאס הייסט מיט דעם וואס מטבעות גייען אויס, קויפן מענטשן נכסים מיט דעם, מ'לייגט עס אריין אין קרקע, מ'לייגט עס אריין אין הייזער, און דורך דעם איז דא פרנסה. דאס איז פון די זאכן וואס דער אייבערשטער האט געמאכט אפילו וואלט עס, דאס הייסט, דאס זענען דריי זאכן תנו רבנן ג' דברים עלו במחשבה ליבראות ואם לא עלו דין הוא שיעלו וואלט עס געדארפט זיין אבער פארשטייט זיך ברוב גדלותו האט דער אייבערשטער זיי אלע באשאפן.